Ƀing ta lơ̆k pĭt kơ amăng hră 2 Timôthê. 2 Timôthê črăn 4, mă mơ̆ng jơlan 1 truh jơlan 5. Ƀơi anăp Ơi Adai, laih anŭn ƀơi anăp Yang Krist Yêsu, Pô či phat kơđi mơnuih hơdip laih anŭn mơnuih djai. Laih anŭn yua kơ tơlơi Ñu či pơrơđah rai dơ̆ng, laih anŭn dêh čar pơtao Ñu. Kâo pơđur ih, brơi ih pơtô boh hiăp Ơi Adai. Gir bĕ, thâodah hrơi hiam ƀôdah hrơi ƀu hiam. Pơblang pơđur, ƀuah pơkra, pơtrŭt pơđĭ pran jua, laih anŭn hăng abih pran jua gir añ amăng tơlơi pơtô. Yua kơ či hmâo sa rơnŭk arăng ƀu kiăng hmư̆ dơ̆ng tah tơlơi pơtô mơtă tơlơi đaŏ sĭt. Samơ̆ yua kơ gơñu kiăng hmư̆ tơlơi mơak tui hăng tơngia gơñu pô, gơñu či pơƀut pioh kơ gơñu pô ƀing nai pơtô tui hăng pran jua gơñu pô khăp. Gơñu puih đuaĭ ƀu kiăng hmư̆ tơlơi sĭt, laih anŭn anăp nao kơ khul tơlơi ră ruai ƀu hmâo sĭt. Samơ̆ bơ kơ ih, brơi hơdip djơ̆ hơnơ̆ng bĕ amăng abih bang tơlơi, gir tŭ tơlơi tơnap tap, ngă bruă kơ sa čô pô pơtô tơlơi phrâo hiam, laih anŭn pơgiŏng bruă mă ih. Sa rem ta dŏ be̱r. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă jing tha sang yang, sang Ơi Adai phŭn ƀing ta. Ăt kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Ta bơni Ơi Adai, sa tơlơi mơyun yom pơphan kơ kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Tơdang ƀing ta dŏ hmâo mông găl, dưi nao truh amăng sang mơyang Ơi Adai, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră 2 Timôthê črăn 4, mă mơ̆ng jơlan 1 truh kơ jơlan 5. Akŏ jơlan phŭn ƀing ta amăng hră 2 Timôthê mơ̆n, črăn 4, jơlan 2. Pap ñai mơ̆n ih amăng yăm guah anai, tui hăng tơlơi pơthâo điện ƀing ta arăng či kŭp hĭ amăng yăm guah anai. Trŭn yơh, ơi mơ̆n, yua kơ amăng màn hình ta dih ƀu hmâo ôh dah đĭ tơlơi pơhrăm ƀing ta. Wơ̆t dah tui anŭn čang rơmang ƀing ta kiăng gir hmư̆ hăng čih pioh kiăng kơ ƀing ta djă pioh boh hiăp Ơi Adai. Akŏ tơlơi pơhrăm ƀing ta yăm guah anai: Hrơi hiam ƀôdah hrơi ƀu hiam. Ơ phung sang Ơi Adai, amăng bruă ngă ƀing ta kiăng kơ nao pơklaih bơngăt mơnuih. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ta kơnơ̆ng dŏ tơguan hrơi hiam mơ̆, mông găl mơ̆ ƀing ta nao pơtô, nao pơhaih tơlơi phrâo hiam. Amăng abih bang hrơi mông mơnit ƀing ta hmâo. Tui hăng ơi Pôl laĭ amăng anai: Mông hiam ƀôdah mông ƀu hiam, brơi ƀing ta kơnang Khua Yang, kiăng kơ ƀing ta nao pơtô, pơthâo tơlơi phrâo hiam brơi kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Ƀing ta dŏ hơdơr, ơi Pôl hlak ñu dŏ amăng sang mơnă anŭn. Amăng sang mơnă ƀing ta thâo krăn laih. Anŭn jing anih ƀu djơ̆ mông găl, ƀu djơ̆ jing anih kiăng kơ ƀing ta khăp pơtô tơlơi phrâo hiam Ơi Adai ôh. Samơ̆ ƀing ta thâo, ơi Pôl ñu nanao pơtô boh hiăp Ơi Adai amăng anih jing anih tơnap tap anŭn. Amăng rĭm čô ƀing ta dŏ hơdơr mơ̆, hmâo sa čô ơi Pôl yap ñu anai jing ană ñu tơkeng, jing boh hiam amăng sang mơnă anŭn. Ơi Pôl hmâo ră nao kơ anăn pô anai, ƀing ta dŏ hơdơr, pô anai anăn ñu hlơi? Hơdơr ƀĭ. Ơi Pôl hmâo ră nao kơ anăn pô anai. Amăng sang mơnă, ñu jing ană kâo tơkeng. Ƀing ta thâo hlơi ƀĭ? Anai jing Ônêsim. Amăng hră Philêmôn. Ơi Pôl hmâo čih hră mơar mơit nao kơ Philêmôn hăng laĭ: Ônêsim jing ană kâo hmâo tơkeng amăng sang mơnă. Tui anŭn yơh kâo kiăng čang rơmang biă mă kơ rĭm čô ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Ƀing ta ƀu djơ̆ hơnơ̆ng dŏ tơguan, dŏ čang hrơi hiam mơ̆, mông găl mơ̆ ƀing ta kiăng kơ nao ră ruai tơlơi phrâo hiam. Samơ̆ ơi Pôl hmâo pơtrŭt kơ rĭm čô ƀing ta, ñu laĭ brơi ƀing ta khŏm ngă pơgiŏng bruă mă ƀing ta. Anai jing mrô sa ƀing ta kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt. Pơgiŏng bruă mă Khua Yang jao. Tơdang ră nao kơ tơlơi Khua Yang jao anai, kâo ƀu thâo krăn ôh amăng rĭm čô ƀing ta thâo hluh, thâo hluh ten ñen kơ boh hiăp anai mơ̆. Tơlơi pơjao, ƀôdah tơlơi pơđar brơi kơ ƀing hlơi. Tơdang ƀing ta jing sa čô arăng iâu nhân viên cấp cứu. Ƀing ta laĭ, tơdang kâo ƀu mơak ôh pran jua kâo, kâo ƀu nao kiăng kơ cấp cứu arăng ôh. Guan kâo mơak pran jua kâo mơ̆, kâo nao cấp cứu arăng. Djơ̆ mơ̆ ƀing ta pơhiăp tui anŭn. Nhân viên cấp cứu ñu jing ƀing djru bruă hiư̆m pă. Ñu nanao prăp pre. Kơnuih amăng ñu hmâo nanao kiăng kơ prăp pre. Ƀơi mông pă arăng iâu kơ ñu. Ƀing ta hlak dŏ đĭ amăng kŏmpăn. Sang Ơi Adai ƀing ta ƀu djơ̆ ôh kŏmpăn arăng iâu laĭ arăng nao du lịch. Sang Ơi Adai ƀu djơ̆ ôh arăng iâu laĭ con tàu nao du lịch ôh. Lăng kơ khung cảnh anai hiam, nao pơ čar anai pơ čar adih ôh. Sang Ơi Adai jing kŏmpăn nao pơklaih kơ bơngăt mơnuih. Ƀing ta jing ƀing hành khách hlak dŏ đĭ amăng sŏng, amăng kŏmpăn kiăng kơ klaih bơngăt mơnuih anŭn. Tui anŭn yơh, rơkâo kơ Khua Yang djru kơ rĭm čô ƀing ta prăp pre kơnuih ƀing ta. Ñu iâu sẵn sàng amăng abih bang mông mơnit pă arăng iâu ƀing ta kiăng kơ ƀing ta nao djru. Ƀing ta ƀu hmâo hẹn kơ hrơi anai, hrơi mơgi, ƀôdah hrơi pơkŏn ôh. Hrup hăng phrâo anai ƀing ta lăng pơ Hà Nội adih. Hmâo sa boh khu chung cư, arăng iâu laĭ mini anŭn, hmâo phui ƀơ̆ng kơ rĭm biă mă. Tơdang arăng thâo krăn kơ phui ƀơ̆ng hrup anŭn, tơdang ƀu hmâo ôh ƀing mơnuih kiăng kơ nao cứu gơñu, năng ai hmâo mơnuih lu mơnuih djai. Ƀing ta anai, Ơi Adai yua ƀing ta lăng ƀuh kơ thực trạng lŏn čar ană mơnuih ƀing ta ră anai hiư̆m pă. Laih dơ̆ng ƀing ta, tơdang ƀing ta jing sa čô mơnuih đom mơnuih dơ̆ng. Či hiư̆m pă? Ƀing ta jing sa čô mơnuih đom mơnuih arăng. Dưi mơ̆ ƀing ta laĭ, guan kâo mơak mơ̆, kâo nao kla kơ jên kăk kâo hmâo hrơi đom ih anŭn. Hlak anai kâo aka ƀu mơak pran jua kâo ôh. Samơ̆ hrơi ƀing ta kiăng kơ kla jên kăk ta truh laih. Dưi mơ̆ ƀing ta laĭ kơ arăng tui anŭn? Đom mơnuih arăng, ƀing ta khŏm pơkla. Ƀing ta ƀuh ơi Pôl ăt hmâo hiăp mơ̆n kơ boh hiăp kơ tơlơi đom mơnuih anai. Ơi Pôl laĭ tui anai: Kâo đom mơnuih kơ ƀing mơnuih Grek, wơ̆t kơ mơnuih glai, kơ ƀing thâo lu, laih anŭn kơ ƀing mlŭk mgu. Tui anŭn, kâo ăt hur har kiăng pơtô tơlơi phrâo hiam wơ̆t kơ ƀing gih mơ̆n, ƀing dŏ amăng plei Rôm. Tơdang ƀing ta ƀu nao pơ pơtô tơlơi phrâo hiam, ƀing ta jing ƀing mơnuih đom nưh. Rơkâo Ơi Adai djru kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta tañ kla hĭ kơ yua mơ̆n anŏ ƀing ta anai. Ƀing ta thâo krăn, nguyên tắc ƀing ta kiăng kơ kla kơ bruă ƀing ta đom nưh arăng hiư̆m pă. Sĭt yơh mơ̆ng anai, Ơi Adai ƀu kiăng kơ bắt buộc ơi Pôl khŏm pơkla abih ƀing mơnuih Rôm, abih ƀing mơnuih Grek, ƀôdah abih ƀing mơnuih thâo hluh lu, ƀôdah ƀing mơnuih mluk mơgô ôh. Tui hăng quy luật ơi Pôl, mơnuih hlơi lŏm kơ ñu, ơi Pôl či pơkla kơ tơlơi đom nưh anŭn. Hlak kơ ơi Pôl dŏ amăng sang mơnă, ƀing mơnuih arăng laĭ dŏ hrŏm hơbĭt hăng ơi Pôl amăng sang mơnă anŭn. Ƀing tơhan gak wai ơi Pôl anŭn. Ƀing mơnuih arăng krư̆ dŏ jĕ hăng phŏng ơi Pôl anŭn. Anai jing mơnuih lŏm kơ ơi Pôl. Ăt kar kaĭ mơ̆n, Khua Yang ƀu hmâo đòi nợ ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta dưi ngă bruă. Kiăng kơ abih bang ană mơnuih amăng huyện Ia Grai ƀing ta dưi đaŏ abih hăng Ơi Adai ôh. Samơ̆ Khua Yang Yêsu či tơña tơlơi đom nưh ƀing ta, anŭn jing ƀing mơnuih lŏm kơ ƀing ta. Mơnuih lŏm kơ ƀing ta anŭn jing ƀing mơnuih hiư̆m pă? Anŭn jing mơnuih ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt amăng sang hrăm anŭn. Mơnuih lŏm kơ ƀing ta jing mơnuih hiư̆m pă dơ̆ng? Mơnuih ƀing ta mă bruă amăng công ty anŭn. Mơnuih ƀing ta đih hrŏm hơbĭt amăng sang ia jrao anŭn, hrŏm hơbĭt phŏng ƀing ta anŭn. Mơnuih đih hrŏm hơbĭt ƀing ta amăng xe mơ̆ng ƀing ta nao pơ anih pă anŭn. Anai yơh jing mơnuih lŏm kơ ƀing ta. Mơnuih arăng yua dŏ jĕ sang ƀing ta anŭn, tơdang ñu ka ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Anai jing mơnuih lŏm kơ ƀing ta. Rơkâo Ơi Adai djru kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta hmâo sa kơnuih nanao khăp kơ pơtô boh hiăp Ơi Adai. Mông hiam, ƀôdah mông ƀu hiam, sa čô mơnuih đom nưh ƀing ta khŏm kla yơh. Ƀing ding kơna Khua Yang hăng tơlơi pơđar prŏng dơ̆ng. Tơlơi pơđar Khua Yang hăng rĭm čô ƀing ta yom biă mă, anŭn jing tơlơi pơđar hơget? Amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ: Hãy đi, hãy giảng, hãy làm phép báp-têm. Anai jing mệnh lệnh yom biă mă kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing ană bă Ơi Adai. Yua hơget ƀing ta kiăng kơ pơtô, pơthâo tơlơi phrâo hiam ƀơi mông hiam, ƀôdah mông ƀu hiam? Ơi Pôl hmâo laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta tui anai: Yua kơ Khua Yang či rai dơ̆ng. Anai jing mrô dua ƀing ta či pơhrăm hrŏm hơbĭt. Yua kơ Khua Yang či rai dơ̆ng. Boh hiăp ñu mơ̆ čih tui anai: Yua kơ tơlơi ñu či pơrơđah rai dơ̆ng, laih anŭn dêh čar pơtao ñu, kâo pơđur ih. Yua kơ tơlơi Khua Yang Yêsu či pơrơđah rai dơ̆ng. Bruă Khua Yang Yêsu či trŭn rai tal dua. Boh hiăp anai kiăng kơ pơtrŭt đur kơ rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă? Kiăng kơ ƀing ta sốt sắng, mông hiam, mông găl, ƀôdah mông ƀu hiam, mông ƀu găl. Kiăng kơ ƀing ta kla hĭ tơlơi hrơi đom, tơlơi khăp ƀing ta hăng mơnuih jum dar ƀing ta. Ơ phung sang Ơi Adai, ră anai ƀing ta lăng ƀuh kơ bruă Prăp pre kơ hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai tal dua ñu jăm truh kă. Ƀing ta lăng ƀuh amăng thời sự. Lăng ƀuh amăng tơlơi truh rĭm čar ră anai. Bruă Khua Yang Yêsu či trŭn rai tal dua ñu jăm kă. Ta ƀuh ñu giăm laih. Hmâo lu tơlơi laĭ lui hlâo Khua Yang Yêsu hmâo laĭ sui thŭn laih. Abih bang bruă prŏng anŭn leng kơ dưi ứng nghiệm soh sel. Amăng hră Mathiơ črăn 24, Markôs črăn 13, ƀôdah amăng hră Luk črăn 21, hăng lu boh hiăp pơkŏn dơ̆ng. Khua Yang Yêsu pơhiăp kơ tơlơi hơget? Ră nao kơ tơlơi hơget? Khua Yang Yêsu laĭ hlâo, hlâo kơ hrơi ñu či trŭn rai. Mơ̆ng anŭn hmâo hiư̆m pă, hmâo ƀing ayăt, hmâo tơlơi blah ngă, čar anai kiăng kơ pơblah čar adih. Ră anai ƀing ta lăng amăng thời sự ƀuh ten ñen, ƀuh rơđah đong biă mă yơh. Lu ƀing ta pơmĭn, anŭn jing boh hiăp Khua Yang Yêsu pơhiăp sui thŭn laih, ñu rơgao laih. Ră anai ƀing ta ƀuh hiư̆m pă dơ̆ng. Lŏn tơnah anai hmâo pơpư̆. Tơlơi ruă wĕč. Kheng klin, hmâo lar hyu. Hrup hăng ƀing ta hmâo găn amăng dŭm thŭn rơgao anai. Boh hiăp Ơi Adai kiăng kơ pơthâo klă kơ ƀing ta dơ̆ng. Kiăng kơ ƀing ta lăng amăng phŭn hra pơ plơi Israel. Ñu kơnăt, ñu biă hla amăng than mơda anŭn. Tơlơi anai hmâo kă? Tơlơi anai dưi hmâo laih, rơbeh kơ 70 thŭn rơgao laih. Tơdang ƀing ta lăng amăng mạng xã hội ră anai, ƀing khoa học, ƀing nhà khoa học anŭn, ñu pơtô brơi ƀing ta amăng sa boh mông. Ră nao kơ kim chỉ kơ mơnit mông ƀing ta hlak dŏ amăng ñu laĭ giây thứ 90 laih. Laih anŭn ơi Pôl dơ̆ng pơthâo kơ tơlơi ƀing ta kơ tơlơi hơget dơ̆ng. Ñu laĭ đêm đã khuya, ngày gần đến. Kơnăm mơmŏt lŏn tơnah anai ñu iă laih. Hrơi mơdah jing hrơi Khua Yang Yêsu či trŭn rai ñu giăm laih. Tui anŭn yơh ơ ƀing met wa ayŏng adơi. Hrơi mông kiăng kơ ƀing ta kla kơ tơlơi đŏm mơnuih ƀing ta ñu ƀu lu dơ̆ng tah. Hrơi mông kiăng kơ ană plơi pla ƀing ta kiăng kơ hmư̆ tơlơi phrâo hiam, kiăng kơ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ƀu hmâo lu dơ̆ng tah. Nanao boh hiăp pơtrŭt đur kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta thâo lợi dụng hrơi mông. Mông hiam, ƀôdah mông ƀu hiam, kiăng ƀing ta tañ ngă bruă anŭn. Anai yơh jing tơlơi pơtrŭt đur mơ̆ng ơi Pôl hăng rĭm čô ƀing ta. Ta nao kơ mrô klâo dơ̆ng. Yua kơ Khua Yang či phat kơđi laih anŭn pha bri bơni. Khua Yang či phat kơđi laih anŭn pha bri bơni kơ rĭm čô ƀing ta. 2 Timôthê črăn 4 črăn 1 hmâo laĭ tui anai: Ƀơi anăp Ơi Adai laih anŭn ƀơi anăp Yang Krist Yêsu, Pô či phat kơđi mơnuih hơdip laih anŭn mơnuih djai. Anai yơh jing boh hiăp ơi Pôl hmâo pơklă laih kơ ƀing ta. Yua kơ hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai čăm jĕ truh laih. Khua Yang Yêsu jing pô hmâo tơlơi dưi kiăng kơ phat kơđi anŭn. Sĭt nik amăng tơlơi phat kơđi anai, ƀu djơ̆ ôh kiăng kơ phat kơđi mơnuih hmâo tơlơi pơklaih hăng mơnuih ƀu hmâo tơlơi pơklaih. Tơlơi phat kơđi anai kiăng laĭ, rĭm čô ƀing ta či dŏ ƀơi anăp Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn, Khua Yang Yêsu jing pô hmâo tơlơi dưi phat kơđi. Pô anai hmâo gơnam pha bơni, ƀôdah pô pơkŏn ƀu hmâo gơnam pha bơni. Amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta hơdip, ƀing ta hmâo ngă bruă brơi kơ Khua Yang Yêsu ƀing ta hiư̆m pă? Bruă ană ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing mơnuih jum dar ƀing ta hiư̆m pă? Bruă ƀing ta kiăng kơ ba pơglaĭ bơngăt mơnuih hăng Ơi Adai hiư̆m pă? Kâo tơña kơ tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta. Bruă kiăng kơ ba glaĭ bơngăt mơnuih. Bruă kiăng kơ ƀing ta pơtô, pơthâo tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing mơnuih aka ƀu hmâo tơlơi đaŏ, anŭn jing bruă hlơi? Nanao ƀing ta pơmĭn anai jing bruă ƀing khua pơtô, bruă ƀing tơpul đuaĭ hyu, bruă kơ ƀing khua sang yang. Djơ̆ mơ̆ tơlơi anai? Yua hơget kâo tơña tui anŭn? Amăng anih sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, hơdôm ƀô̆ mơta dưi hmâo ƀuh ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt anai? Năng ai ñu ƀiă hmâo jăm 1000 akŏ mơnuih. Amăng dôm rơtuh akŏ mơnuih anai, tơdang sa čô dưi ba glaĭ dua čô bơngăt mơnuih wơ̆t glaĭ Ơi Adai, năng ai ñu akŏ mơnuih rai kơkuh pơpŭ ƀu djơ̆ dôm anai ôh. Samơ̆ ƀing ta lăng glaĭ kơ ta pô. Ta dưi yap sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing ta dưi ngă kă kơ anai. Thậm chí hmâo ƀing mơnuih aka ƀu hmâo, aka ƀu tơ̆ng gơ̆ng jơlan, aka ƀu tơ̆ng dưi ba sa čô bơngăt mơnuih wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai ôh. Pô či phat kơđi ƀing ta anŭn jing Khua Yang Yêsu. Đối tượng či tŭ mă tơlơi phat kơđi anai jing hlơi? Mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Ta ƀuh sa tơlơi yom biă mă mơ̆ng anai. Tui hăng tòa án amăng lŏn tơnah anai, arăng kơnơ̆ng phat kơđi mơnuih hlơi dŏ hơdip đôč, mơnuih hlơi djai arăng sua anăn ñu. Samơ̆ amăng anai, boh hiăp Ơi Adai pơthâo kơ ƀing ta hiư̆m pă? Khua Yang Yêsu či phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kiăng laĭ djai aka ƀu abih ôh. Ƀing ta či ứng hầu ƀơi anăp Ơi Adai ƀing ta. Ƀơi mông ƀing ta hơdip lŏn tơnah anai, hơget ƀing ta dưi ngă brơi kơ bruă ngă Ơi Adai ƀing ta? Rơkâo Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta mă tŭ kơ trách nhiệm anŭn. Mông hiam, mông găl, mông ƀu hiam, ƀôdah mông hiam, kiăng kơ ƀing ta nanao pơtô tơlơi phrâo hiam brơi kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Iâu pơthưr ñu, trŭt đôr ñu kiăng kơ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Yua kơ či hmâo sa hrơi, ƀing ta či dŏ ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀu djơ̆ hơnơ̆ng Khua Yang Yêsu ih ƀing ta ôh. Či hmâo lu mơnuih tơdang ƀơi lŏn tơnah anai, ƀing ta hmâo dưi ba gơñu tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu. Gơñu đuaĭ rai pơ ƀing ta, gơñu či mă tơngan ƀing ta bŏ hăng tơlơi mơak. Ơ, bơni kơ ih wa, bơni kơ ih ayŏng, yua kơ ih hmâo gơ̆ng jơlan, ih hmâo ruai tơlơi phrâo hiam, ih hmâo dưi ba sang anŏ gơmơi đaŏ kơ Ơi Adai. Ră anai gơmơi hmâo tơlơi pơklaih, gơmơi bơni kơ Ơi Adai, gơmơi bơni kơ ƀing gih. Mơak biă mă. Hmâo kă ƀing ayŏng adơi ƀing ta, ñu mă tơngan ƀing ta, ñu mơak, yua tơlơi hơdip ñu hmâo tơlơi pơplih, yua kơ Ơi Adai hmâo yua kơ tơkrah ƀing ta dưi ba kơ ñu. Hmâo kă ƀing mơnuih ñu mă tơngan ƀing ta? Phrâo anai, kâo mơak biă mă. Ƀôdah kâo ƀu hmâo ngă sa mơta bruă prŏng ôh. Hmâo sa boh sang anŏ. Kâo djru ñu năng ai ƀing ta thâo laih. Sang anŏ ñu hmâo, ană bă ñu hmâo nghiện ngập. Amăng tơlơi pap Ơi Adai, kâo ba ñu, kâo djru ñu. Truh kơ Ơi Adai dưi pơsuaih brơi kơ tơlơi nghiện ngập ñu. Ñu ngă hơdră bơni, ñu iâu kâo, ñu ngă gơ̆ng jơlan, ñu ruai glaĭ tơlơi pap Ơi Adai sang anŏ ñu, hăng ñu ăt bơni ƀing ta amăng lŏn tơnah, arăng bơni ta tui anŭn, pran jua ta mơak laih. Ƀơi jai, ƀơi anăp Ơi Adai dơ̆ng. Ta kiăng biă mă kâo laih rĭm čô ƀing ta hmâo lu tơngan mă tơngan ƀing ta, bơni kơ ƀing ta. Daniel črăn 12, črăn 3 hmâo laĭ hiư̆m pă? Samơ̆ mơnuih kơhnâo či bơngač kar hăng tơlơi bơngač pơčrang amăng kual adai. Laih anŭn ƀing mơnuih atăt ba lu mơnuih nao pơ tơlơi tơpă hơnơ̆ng či pơčrang bơngač kar hăng pơtŭ nanao hlŏng lar. Čang rơmang rĭm čô ƀing ta Hăng abih pran jua pơtô tơlơi phrâo hiam, gơ̆ng jơlan kơ tơlơi phrâo hiam brơi kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Tơlơi hiăp Ơi Adai laĭ laih: Ƀing mơnuih tat pă lu mơnuih nao pơ tơlơi tơpă hơnơ̆ng, či pơčrang bơngač kar hăng pơtŭ nanao hlŏng lar. Yom biă mă yơh. Hmâo sa tơlơi ră tui anai. Pô anai ñu ngă sĩ quan. Ñu nao hrăm amăng sa boh trại. Trại anŭn arăng krư̆ kơ ƀing ngă soh. Pô anai ñu mŭt amăng trại anŭn, ñu hrăm truh kơ 7 8 thŭn. Ñu hmâo tŭ mă anăn Khua Yêsu, găn mơ̆ng sa čô ding kơna Ơi Adai arăng krư̆ ƀơi trại anŭn mơ̆n. Ƀơi mông anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ ñu kiăng kơ tŭ mă anăn Khua Yêsu, laih anŭn ngă ƀaptem brơi kơ pô anai ƀơi trại anŭn mơ̆n. Truh kơ sa hrơi ñu glaĭ. Ñu bưp glaĭ kơ sa čô gơyut ñu. Dua ñu dŏ hrŏm hơbĭt hăng sa boh phòng amăng trại anŭn. Pô hmâo tŭ mă anăn Khua Yêsu ñu laĭ hăng pô anai: Ơ gơyut, ñu laĭ, kâo mơak biă mă. Kâo hmâo tŭ mă anăn Khua Yêsu hlak kâo dŏ amăng trại. Kâo hmâo mă ƀaptem, ră anai tơlơi hơdip kâo hmâo tơlơi pơplih. Pô gơyut anai ñu laĭ: Ơ, ih đaŏ Tin Lành mơ̆n hă? Ih mă tŭ tơlơi đaŏ, mă mơ̆ng dŏ ta dŏ hrŏm hơbĭt amăng sang, amăng trại anŭn hă? Pô anai ñu hling hlang, ñu laĭ: Ơ, djơ̆ laih. Pô gơyut anŭn laĭ hiư̆m pă? Ñu laĭ: Kâo ăt đaŏ Tin Lành mơ̆n lah. Kâo đaŏ Tin Lành mơ̆n. Pô gơyut anai lăng hiư̆m pă, hling hlang biă mă mơ̆n. Ñu laĭ: Hiư̆m pă? 4 5 thŭn dua ta dŏ hrŏm hơbĭt amăng trại anŭn. Ih thâo laih Ơi Adai, yua hơget ih ƀu pơthâo kâo? Pô anai ñu laĭ glaĭ: Anŭn mă mơhai wă, ñu laĭ. Anŭn mă mơhai wă. Hai biă mă tơdang ƀing ta đối diện hăng Ơi Adai. Ƀơi mông anŭn ƀing ta ƀuh, ƀing ta hai ƀĭ. Anai yơh kiăng laĭ, tơdang ƀing ta pơdŏp hĭ tơlơi hing ang Ơi Adai, pơdŏp hĭ tơlơi phrâo hiam Ơi Adai, či hmâo sa hrơi, hmâo ƀing mơnuih ñu či đòi nợ ƀing ta. Tơlơi hiăp Yuan laĭ bắt đền ƀing ta. Kâo dŏ hrŏm ih, yua hơget ih ƀu hmâo ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ kâo? Tal pă, wơ̆t tơdah kơnuih arăng hiư̆m pă. Wơ̆t tơdah kơnuih arăng hiư̆m pă. Ơi Pôl laĭ mơ̆ng ta amăng 2 Timôthê črăn 4 črăn 2: Gir bĕ thâo dah hrơi hiam, ƀôdah hrơi ƀu hiam. Kiăng kơ ƀing ta gir. Kiăng ƀing ta gir amăng tơlơi pơtô hrăm, gir amăng tơlơi ngă gơ̆ng jơlan, ruai tơlơi phrâo hiam. Wơ̆t tơdah arăng kiăng hmư̆, wơ̆t tơdah arăng ƀu kiăng hmư̆. Wơ̆t tơdah hrơi hiam, ƀôdah hrơi ƀu hiam. Wơ̆t tơdah mông găl, ƀôdah mông ƀu găl. Wơ̆t tơdah arăng pŏk tơngia, ƀôdah arăng krư̆ tơngia. Brơi ƀing ta gir ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ gơñu. Anăm ƀuh ƀing ta hil kơ gơñu. Anăm ƀuh ƀing ta mơtah mơtai. Ƀing ta thâo krăn, ơi Pôl hmâo ră glaĭ kơ tơlơi hơdip ñu, hlâo kơ ñu aka ƀu hmâo bưp Khua Yang Yêsu hiư̆m pă. Ơi Pôl ñu nao amăng anih pă, amăng sang kơkuh pơpŭ pă. Arăng tơdang ñu ƀuh arăng kơkuh pơpŭ Khua Yang Yêsu hiư̆m pă, ñu mă laih anŭn ñu ngă sat. Anŭn yơh ơi Pôl laĭ, hlak ñu ngă bruă ngă anŭn, hlak ñu dŏ mlŭk mgu, hlak ñu aka ƀu thâo hluh, ñu ngă kơ bruă ngă anŭn. Tơl sa hrơi, tơl ñu bưp Khua Yang Yêsu amăng jơlan ñu nao pơ plơi Đamas hiư̆m pă, ñu đầu phục Khua Yang Yêsu. Kâo laĭ rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n, hlâo kơ ƀing ta aka bưp Khua Yang Yêsu, ƀing ta ăt khăng kŏ kar kaĭ mơ̆n. Tui anŭn yơh, ƀơi mông ƀing ta ngă gơ̆ng jơlan, ruai tơlơi phrâo hiam kơ arăng, arăng ƀu kiăng hmư̆, ƀôdah arăng laĭ kơ ta, hil glaĭ ƀing ta, anăm ôh ƀing ta mơtah mơtai, anăm ôh ƀing ta hil kơ gơñu. Iâu laĭ lu kơ Ơi Adai. gir amăng tơlơi ƀing ta pơtô tơlơi phrâo hiam. Ta nao mrô rơma jing mrô hnal tuč ƀing ta či hrăm amăng yăm mơguah anai. Mông găl brơi kơ ih. Ƀôdah laĭ mông găl brơi kơ kâo. Ƀôdah mông găl brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Yuan laĭ cơ hội của bạn. Ră nao kơ tơlơi ră ruai amăng hră Yôhan črăn 4, jơlan 1 truh kơ 42 anai. Năng ai tơlơi ră ruai anai ƀing ta leng kơ thâo laih. Rĭm čô ƀing ta juăt hmư̆ tơlơi pơtô lu laih. Anai jing tơlơi ră ruai nao kơ Khua Yang Yêsu hăng sa čô đah kơmơi Samari nao mă ia dơmŭn amăng yang hrơi dơ̆ng anŭn. Amăng anai ƀing ta či lăng ƀuh hmâo dua rup mơnuih. Rup tal sa, anŭn jing mơnuih thâo tŭ mă mông găl. Mơnuih tal dua, anŭn jing tơpul mơnuih ƀu hmâo tŭ mă mông găl anai. Ñu laĭ tal sa, ñu laĭ người nắm bắt cơ hội. Tơlơi kơñăm kơ pô đah kơmơi Samari amăng yang hrơi dơ̆ng ngă hơget? Anai yơh jing tơlơi ră ruai Khua Yang Yêsu hăng đoàn truyền giáo. Amăng jơlan rơbat ñu kiăng nao mŭt nao amăng plơi Samari. Ñu dŏ pơdơi glaĭ amăng ia dơmŭn, gah ta laĭ ia lung, Sikha anŭn. Amăng yang hrơi dơ̆ng. Hmâo hĭ, bưp hĭ sa čô đah kơmơi plơi Samari anai. Ăt nao mă ia amăng yang hrơi dơ̆ng mơ̆n. Ƀing ta lăng ƀuh amăng anai. Sang anŏ đah kơmơi Samari anai kiăng biă mă ia. Tơlơi kơñăm ñu, sa čô đah kơmơi anai, nao mă ia, yua kơ nhu cầu sang anŏ ñu kiăng. Pô đah kơmơi Samari anai ăt kiăng kơ ia. Ia jing gơnam mơnơ̆ng yom kơ sang anŏ ñu. Samơ̆ sa tơlơi yom hloh abih bang dơ̆ng. Pô đah kơmơi anai ñu hmâo bưp Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu pơthâo brơi kơ pô đah kơmơi anai: Tơdang ih mơñum ia anai, ih dŏ mơhao nanao. Samơ̆ tơdah ih mơñum ia kâo pơthâo brơi ih anai, ih ƀu mơhao mơñum dơ̆ng tah. Yua kơ anŭn jing phŭn tơbiă rai ia. Amăng anai ƀing ta ƀuh, boh hiăp Ơi Adai hmâo laĭ glaĭ ƀing ta, pơthâo brơi ƀing ta, pô đah kơmơi anai lui hĭ kơčeh ia ñu. Đuaĭ glaĭ pơ plơi pla ñu. Tơlơi hrăm hơget kơ ƀing ta? Pô đah kơmơi anai nao mă ia, yua kơ ia jing tơlơi kiăng amăng sang anŏ ñu. Samơ̆ mông anai, mông ñu mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu, mông ñu ƀuh lăng yom amăng Yang Yêsu anai, ñu lui hĭ bruă yom ñu, lui hĭ kơčeh ia ñu. Wơ̆t dah sang anŏ ñu hlăk dŏ tơguan hmâo ia, pô đah kơmơi anai lui hĭ kơčeh, đuaĭ glaĭ pơ plơi ñu, ngă hơget? Kiăng kơ jak dui ba lu ƀing ană plơi pla mơ̆ng plơi Samari rai bưp Khua Yang Yêsu. Lui hĭ bruă yom, ngă bruă yom hloh dơ̆ng. Sŏ ia jing bruă yom. Samơ̆ pô đah kơmơi anai ngă sa bruă yom hloh dơ̆ng. Đah kơmơi anai huĭ kơ cơ hội ñu ngă bruă anŭn jing rơgao hĭ. Yua kơ Khua Yang Yêsu ƀu dŏ nanao ôh amăng anŭn. Khua Yang Yêsu či đuaĭ nao pơ plơi pơkŏn. Anŭn yơh tranh thủ mông ñu đuaĭ jak ba lu ngăt mơnuih. Lu mơnuih, ƀing mơnuih nao bưp kơ Khua Yang Yêsu kiăng kơ hmư̆ tơlơi pơtô hrăm. Dua, ta ră nao kơ ñu laĭ tơpul mơnuih rơngiă hĭ mông găl. Ñu laĭ người đánh mất cơ hội. Bối cảnh câu chuyện anai hiư̆m pă? Hlăk anai ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu nao pơ plơi kiăng kơ thâo duah anih blơi gơnam ƀơ̆ng huă gơñu. Ƀơi mông gơñu ba glaĭ gơnam kiăng kơ ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang Yêsu, yua kơ anŭn jing yang hrơi dơ̆ng laih. Yang hrơi dơ̆ng tui hăng ƀing ta thâo, anŭn jing hrơi mông ƀing ta huă asơi, hrơi mông ƀing ta pơdơi, hrơi mông ƀing ta kiăng kơ khôi phục lại pran ƀing ta. Gơñu ƀuh, gơñu hling hlang, gơñu kơtuă, yua kơ hmâo lu mơnuih wang jum dar Khua Yang Yêsu. Tơlơi anŭn mơ̆n, ngă brơi gơñu klih kơ gơñu mơak, jing hĭ gơñu ƀu mơak. Gơñu nao pơ Yêsu ñu laĭ: Ơ Yêsu, ơ Khua, ƀôdah ơ Nai thâo. Pơdơi bĕ, yua kơ anai yang hrơi dơ̆ng. Hrơi mông ƀing ta či pơdơi. Ƀing ding kơna laĭ hăng Khua Yang Yêsu tui anŭn. Khua Yang Yêsu laĭ hăng gơñu, brơi gih ngă đĭ mơta gih bĕ. Lăng ƀuh cơ hội anai. Wơ̆t dah hrơi yă amăng yang hrơi dơ̆ng anŭn, samơ̆ ăt hmâo lu mơnuih mơhao kiăng kơ hmư̆ tơlơi pơtô hrăm. Kiăng kơ hmư̆ tơlơi Khua Yang Yêsu pơtô ƀing gơñu. Cơ hội yom biă mă yơh. Ta lăng amăng dua kơnuih anai. Ƀing ta thuộc loại mơnuih pă? Thâo nắm bắt cơ hội, ƀôdah ƀing ta rơngiă hĭ cơ hội ƀing ta. Ƀing ta hơơi glaĭ kơ kơčeh ia. Ƀôdah ƀing ta pơyom kơ bruă sa čô mơnuih wơ̆t glaĭ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu. Anai tŭ ƀing ta lăng. Rĭm čô ƀing ta yap jing ană bă Ơi Adai. Kiăng biă mă. Ƀing ta ƀu djơ̆ hơnơ̆ng rai kơkuh pơpŭ Ơi Adai, glaĭ pơ sang ƀing ta giŏng đôč ôh. Trách nhiệm ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta, ƀiă hloh ñu, khŏm dưi ba sa čô bơngăt mơnuih wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai. Anai jing tơlơi Khua Yang Yêsu pơđar kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Yua kơ či hmâo sa hrơi, ƀing ta thâo laih. Hrup kâo hmâo laĭ laih, ƀing ta či mă tŭ tơlơi pha bri bơni mơ̆ng Khua Yang, ƀôdah ƀing ta kơnơ̆ng tơngan đôč đač nao ƀơi anăp Ơi Adai ƀing ta đôč. Rơkâo Ơi Adai djru kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo krăn hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai tal dua, jăm jĕ laih. Hrơi mông brơi kơ ană plei pla ƀing ta ka ƀu hmâo kơ đaŏ anŭn, ƀu hmâo lu dơ̆ng tah. Hrơi mông ƀing ta kiăng kơ pơkla kơ tơlơi ƀing ta đom mơnuih anŭn, ƀu hmâo lu dơ̆ng tah. Rơkâo bĕ Khua Yang djru ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo yua hrơi mông hiam, mông ƀu hiam, ƀing ta tŏng ten, ƀing ta hăng abih pran jua pơtô tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Gơ̆ng jơlan tơlơi phrâo hiam Ơi Adai brơi kơ ƀing mơnuih jum dar ƀing ta. Amăng anŭn, wơ̆t dah hmâo lu ƀing mơnuih ñu či pŏk tơngia. Lu mơnuih ñu či krư̆ tơngia. Amăng anŭn wơ̆t dah hmâo ƀing mơnuih ñu pŏk pran jua, ăt hmâo mơ̆n ƀing mơnuih ñu ƀu kiăng pŏk pran jua kơ ñu ôh. Tŏng ten hăng abih pran jua, pơkla bĕ kơ tơlơi đom mơnuih, tơlơi khăp ƀing ta hăng ayŏng adơi ƀing ta, hăng ană plei pla ƀing ta. Ngă giŏng bruă bĕ kơ bruă mă Khua Yang jao kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Mơnuih lŏm kâo ta anŭn jing mơnuih hlơi? Kâo rai glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Mơnuih ƀing ta mă bruă amăng cơ quan ƀing ta. Mơnuih pơtô hrŏm hơbĭt amăng sang hrăm hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Mơnuih ƀing ta mă bruă amăng anih ia jrao adih. Mơnuih ƀing ta mă bruă amăng sa boh công ty adih. Mơnuih ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt amăng sang hrăm anŭn. Anŭn jing mơnuih lŏm kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta kơđai glaĭ hmâo kă, khĭn kă pơtô tơlơi phrâo hiam hăng ră ruai tơlơi pap Khua Yang Yêsu hăng ƀing gơñu. Găn kơ tơlơi hrăm anai mơ̆n, kiăng kơ nanao Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing ta dưi ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Amen.